saw Tyler. It's time. It's the Hmong movement. Dus kan ik van je jong. Beke Hmong yo chu kong. Ilusia o iba. Beke ba to your name. Jong ya le chai va. Yo go yo Hmong te go yin po ka jane. Yo ti yo mi ka ta blow chai va. Tele to name. Yo jong te be cha cho cứ tin name cha nyo to te kan blow. Le cha ni nu ni mo to to. Nai pong va po. Got the water we do no law. Got ku hai ka yo mi ka ka le mo I ka po law. Law to be ka mi nya lai wa chain ni nu shi to shin go to no. Mo lo yo lo o I ba mong tu to. Mo lo sa mu ba be ka mong wa chain ni nu shi to nam blow. Be ka mong chi mo ya hai te be to to tai mong te ko. Vi ben go shun block dong. Ta shi be mo ya hai te be to to tai be ka nei mong. Time without patience, slanted eyes got us categorized as Asians, craving for a movement caused by discrimination. Back in lives of villages are still blazing. My heart's aching from the videos I see on YouTube. Here's the Hmong movement, it includes you too. I can't settle for a draw, it's either win or you lose. To my generation, it's time to pay our dues. We survived genocide, so let's rise worldwide. Let's do the math, let's multiply. Through these vain power years, Hmong peeps been petrified. So let's load it up, cock it back and let it fly. Can't fight for a country, so let's fight for our peoples. Our ancestors watching over us like bald eagles. Let's shit on our enemies like seagulls. This is just the beginning, there will be no sequel. Yo thọ thọ bê cái mông ba va bỏ lỡ hạt tia bê chỉ chơi bê what chỉ tàu đã chỉ cu hạt tia bê cái mông thông thi bê chỉ yo shi bê chỉ yo đo đi bê yang what the tia bê the kid đi bê chỉ tàu to shia yo chỉ mua nai phong bê chỉ mua to shia yo mi casa bao cái dài kia phong kia bê the ba mi ca tua nhà la sa hạt tia bê tàu to kê ba tàu ca sa hạt tia yo tàu nên chăn đuôi cha họ tàu luôn nên lo na từ giờ vì mi cả cho Louis từ giờ lù ta bên thế li cha cho cứ tin anh cha ngô hà giống chỉ hai lù vì chỉ sa ma chỉ